Bơni abih bang ayŏng adơi, ƀôn sang met wa, kơm duôn. Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral. Mơ̆ lŏn tơpơngơ ta lu, tơlơi truh, tơlơi rơngot hning, tơlơi rŭng răng. Tơlơi djai mơnuih, lu drơi lăn yơh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Kơnơ̆ng ta lĕ ê pơ ê, kơnơ̆ng ê pơ prŏng. Tơ rai anai anai lĕ, ană ƀôn sang ta Yuan kuai ƀăng ê. Djai ană plơi pla ƀôn sang ta. Biă sa tơnŏ anŏ sa pluh anŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng lŏ Hoàng Thạch čŭp ƀơi lăn anŏ nao ƀơi anŏ Hoàng Thạch tih. Anŭn ngă lĕ. Ană ƀôn tu djai, wơ̆t djai, pluh tlâo čô hlâo. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơ̆ng anai ngă Yuan kuai ƀăng ê, ƀăng plông čroh anŏ. Lu yơh ană čơreh ƀe ƀôn sang ta djai ƀơi plông ƀơi ê. Lu tơlơi rơngot yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo čang brơi kơ anŭn tơ̆ng. Kâo brơi anŭn kâo brơi kơ ƀing ih ƀuh. Brơi kơ ƀing ih thâo. Tơlơi truh năng tơlơi truh. Tơlơi djai năng tơlơi djai. Tơ mơ̆ rai Yuan anai ngă lĕ. Lăn ê jrao, huă sai jam. Lĕ anŭn anăk anai, nao sang ê jrao. Ngă hăng tơlơi jrao kun. Yuan pơrai ta lu drơi lăn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ brơi krăp hrơi krăp mông. Krăp lăn krăp thun ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh tơlơi rơngot arăng djai pơrai ta, tơlơi čang kơ rai đut ană čơreh ƀe ta, ană ƀôn sang ta. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang met wa, plơi ƀôn sang ta, djŏp anih anŏ, djŏp tring, djŏp ƀôn, djŏp huyện, djŏp tỉnh yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă bĕ. Ră anai, lu tơlơi rơngot hning čŏk hê ôn krao, tơlơi ư đa lơmơ̆n pă ƀơi lĕ ơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ană čơreh ƀe ta lĕ ƀut Yuan. Lu anŏ lĕ ƀut yơh. Lăn tơlơi đaŏ lĕ mơ̆n. Lăn ngă bruă ƀơi să lĕ mơ̆n. Tŭ pơ ƀôn sang lĕ kơ Yuan mơ̆n. Yuan tơlơi plư plač nao nao anŭn lĕ ƀut Yuan mơ̆n. Anŭn yơh kơ mơi gum brơi jing, ƀu thâo krăn ta pô hlơi jing ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơi gum brơi đĭ anai, mơi kơ eo đĭ anai, đa ƀing ih djik djak kơ mơi kơ, hăp kơčuih kơ mơi kơ. Đa kơ mơi kơ lĕ, đa lĕ tuyên truyền, Yuan kơ lĕ tuyên truyền ayŏng adơi ƀôn sang. Pô ta ƀôn sang plơi pla ta. Ih anăm ƀuh tui Yuan ôh. Thâo krăn ih pô wĕ, thâo krăn ƀôn sang ih wĕ, thâo krăn ană plơi pla ih wĕ. Thâo lăng ƀing pơyâo ih wĕ, ƀăn ƀe ih wĕ. Đa anŭn ngă ƀing ngă kơnuk kơna Yuan, ƀơi să, ƀơi tỉnh, ƀơi huyện. Ih thâo wĕ ƀôn sang ih, ih khăp wĕ plơi pla ih, ih kring pia, ih ĕp pia wĕ ayŏng adơi ƀôn sang, ih đăm hưp ham dram gơnam arăng, prăk mah arăng ôh. Pô nik nak, ană plơi pla ƀôn sang ih yơh pô nik nak ñu. Ih thâo djă kơjăp lŏn ala, thâo djă kơjăp ană plơi pla ih. Hlơi? Lăng rơ̆ng lŏn ala ih, ană plơi pla ƀôn sang ih mơ̆n. Yuan ñu nao, či nao pơrai ta, či nao djai ta. Ñu nao dŏp dram gơnam ta, nao pơrai ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang ta. Čroh anŏ sĭ lŏn ala ta, hlơi Yuan sĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh ñu lĕ kơ mơi kơ tuyên truyền chống đối chống phá nhà nước, tuyên truyền kích động. Lôi kéo, hlơi mơi lôi kéo ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah mơi lôi kéo anŭn kơ, yơh mơi kơ eo ană plơi pla ƀôn sang ƀing ta. Mơi yơh kơ mơi lôi kéo Yuan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh. Tơlơi mơi gum brơi đĭ anai lĕ, ñu lĕ kích động lĕ, mơi gum brơi čang kơ ih thâo. Kơ Yuan nao ƀơi lŏn ala ta. Mơ̆ng lŏ ka mơ̆ ƀai, mơ̆ng 75 anai ka mơ̆ Yuan ôh. Ta mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi suaih pral, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tự do arăng eo ayŏng adơi ƀôn sang. Rơnŭk rơnua ta eo, Yuan lĕ tự do. Ta lĕ eo rơnŭk rơnua, nao pơdih mơ̆ anai. Anăm mơ̆ pô lơi lĕ kơ ta ôh. Tơdah djŏp nŏng ta ih ngă, ih mơ̆ tơlơi rơnŭk rơnua, ih črĕ keo ngă, pơ̆k sang đang hma, mơ̆ pô mă krư̆ yơh, đĭ tih amăng klŏng lăn anăp mơñai. Đưm lŏ. Pơ rai mơ̆ Yuan anai ngă, ih đĭ tih mă ih, ih ngă hma mă krư̆ mơ̆. Ih đaŏ Ơi Adai lĕ chống phá nhà nước mơ̆, ih ƀuh yơh, hlơi lĕ anŭn, Yuan. Rŭ mơdơ̆ng phat dŏng kơ tơmơi kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh kơ brơi nao. Lĕ mă kơ pô wĕ, kơ đuaĭ ƀơi anai kơ ayŏng adơi ƀôn sang, ngă ƀu thâo kơ gơ̆p ană plơi kơ ƀôn sang ƀing ta. Ñu ngă, ngă đơ kơ ƀing ñu đuaĭ tui ñu anŭn. Ƀing hrĕ hră, ƀing ngă kơnuă kơ ñu anŭn ñu ngă. Pơ kơ mơi kơ anai ngă lĕ, brơi Mi ñu lĕ, brơi Prang ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Brơi ngă thẻ căn cước. Ih ƀuh yơh. Arăng hrĕ ƀơi anai ngă, ih ƀuh kơ mơ̆ thẻ căn cước, mơ̆ ngă brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mơ̆ thâo abih brơi kơ ih brơi, brơi ih ƀuh ih thâo. Lĕ anŭn lăn bê tông ăn sai mơ̆, lăn nao pơ sang mơ̆ kơ ƀu ngă brơi ayŏng adơi. Plơi pla ƀôn sang. Tơ mơ̆ kơ đuaĭ anai tuh brơi lăn yơh. Ih ƀuh yơh. Anai tuh brơi lăn anai ngă lĕ, mă prăk phak prăk amĭ ama kâo kơ ngă ƀah hma rŭ hơbơi mơtai dih. Lĕ chống phá rừng ih ƀuh yơh ñu lĕ. Rừng anai ka mơ̆ Yuan ôh mơ̆ ngă hma ayŏng adơi ƀôn sang. Ka mơ̆ Yuan sa čô nao mơnăn ôh. Hma mơdê pơ rừng đa ră hlâo dih. Lĕ anŭn ñu ngă, anai ngă. Mă prăk anai yơh jing ngă ih lăn tơnap tơ. Mơi ta ƀĕ truh 1 tỉ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh tơlơi kră Yuan ngă, plơi pla. Dơ̆ng dar kơ brơi lăng taih ƀing ih thâo. Pơ đơ ƀu ƀôn du dong. Đơ ƀu să anŏ sai dong. Mă ană čơreh ƀai ta phak, đa ngă hmua, đa 70, đa 140, đa 120. Tơlơi ngă anŭn, Yuan ƀing să, ƀing Y Long Y Quyết hơi, ƀing Y Thuot hơi, ƀing Y Tư Y Lư hơi, ƀing Y Hùng hơi, ƀing phung lăn hơi phă čư̆ rơkơm ih thâo. Tơlơi čư̆ rơkơm anŭn, puh tao abih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ñu čŏng phă, laih anŭn Hoàng Thạch nao ƀơi anŏ ƀôn Tơkhĕ, rơngot ƀôn Tơkhĕ lĕ ƀôn Pô Păn. Ñu đĭ tih kông tơnơ ƀu čư, kơyâo kañ ih, djŏp nong ta ih ñu phak, ñu prai abih, mơ̆ pô mă, mơ̆ phak ñu. Pơ ană čơreh ƀai ta, ngă pơk, ngă sang, čah hmam dih, phak, ƀăng trăm dih, ƀăng triệu, ƀăng chục dih. Yuan anai ngă ñu tơ ƀôn sang. Hlơi anai ngă anŭn kih dŏng tuyên truyền. Yuan anai mơ̆ tổ chức, nao čŏng phă, lŏn ala čŏng phă, ană čơreh ƀai ƀing ta. Laih anŭn tơlơi puai ƀing ta, laih anŭn văn hóa ƀing ta, ia lăng ƀing ta, lui prăp abih Yuan nao. Yuan năm tĕč mơtiar ană čơreh ƀai ta lui abih. Mơ̆ Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih mơ̆ng brơi grăp hrơi grăp mông, brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih ƀuh. Ia ƀing ih lĕ ƀut Yuan lĕ, tơlơi đaŏ ih lĕ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ lŏ, lŏ ƀing tơpă hiam ñu lĕ Krist čeng trŭn lŏn ala. Krist ia trŭn ƀlŏr lŏ. Ih lăng mă tơphim kra ayŏng adơi ƀôn sang mơ̆ brơi grăp hrơi grăp mông, brơi kơ ih thâo, brơi kơ ih mơ̆ng, brơi kơ ih ƀuh. Mơ̆ lĕ Yuan lĕ tuyên truyền ƀing lŏ kĕ kích động, mơ̆ Yuan lĕ dih mơ̆ pơtao. Ih ƀuh mơ̆ kơ pơdjai mơnuih hă? Ih ƀuh mơ̆ kơ sĭ lŏn hă? Ih ƀuh mơ̆ kơ sĭ sơkai mă tui? Ih ƀuh mơ̆ kơ tham ô tham nhũng, mơ̆ kơ mă mă lŏn wơ̆n ƀing hă? Hlơi dŏ lŏn ala ta hĭ anai, Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Abih lŏn ala ta pơngơ ta anŭn, anŭn Yuan bồi thường ƀing ta, tơmơ̆ ôh. Yuan mơ̆ bồi thường sa sam ta ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu mơ̆ dŏng thuế mơ̆ng ană plơi pla ƀôn sang tơmơ̆. Mă ƀôn sang ta phak ană plơi pla anai ƀôn sang ta. Djai pơrai ană plơi pla ƀôn sang ta, brơi kơ ih ƀuh, brơi grăp hrơi grăp mông brơi ih ƀuh. Ih nao hmua, Yuan mơ̆ či găn, dŏng biển số. Lĕ phă rưng ñu lĕ, ih čih tơnăn kơm, kơm phă rưng, kơm lăm rai. Mơ̆ ih ƀuh mơtiê pla hơbơi anai, brơi ih jrao, ƀu či hơbơi mơtai. Ih ƀuh yơh. Ƀu ƀră, ƀu ƀôn thuot, ƀu anŭn anai lĕ. Čreh đang kơsu, čreh đang kơphê, čreh tơlơi hơdip ih ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ngă hmua anŭn mă hơjông lơbŏk ih, mă kŏk wĕk ih lĕ či phă rưng, ih ƀuh mă tơlơi hơdip djŏp nong ta tơdră Yuan ngă. Ih nao sang ih jrao ñu kăt sang ană. Ñu tlŏ jrao ƀu mơ̆ thâo ƀă ană, ih ƀuh Yuan ngă ană čơreh ƀai ta. Anŭn mơ̆ kơ brơi grăp hrơi grăp mông, kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang kơ plơi pla. Ih ngă hmua mơtiê ih mơ̆ hơbơi mơtai sĭ anai pơtrŭn yă. 2000, 1000, pŭp hơn ñu lĕ, săk 1 triệu, 2 triệu. Mơ̆ ih ƀu hmâo mơ̆ anŭn thun dơi ih tla, ƀu hmâo đa mơ̆t mơ̆ đa kơ ih pla hơbơi mơtai đa brŭ ih anŭn. Ƀu hmâo đô anŭn thun dơi ih teng ƀu hmâo ih mă hmua yơh. Ih ƀuh hlơi ngă, Yuan klin ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan čang pơrai lu drơi ih lăn nao ƀơi lŏn hmua ih ƀing ta. Hlơi lĕ yang sat lĕ, Yuan klin. Anai mơ̆ kơ mơthơr grăp hrơi grăp mông mơ̆ kơ eo. Yuan klin anai yang sat. Ma quỷ, cộng sản là ma quỷ. Đừng nghe những gì cộng sản nói, mơ̆ kơ lĕ grăp hrơi mông kơ ƀing ih brơi ih thâo brơi ih ƀuh kơ đah. Mơ̆ hĭ anai anai ngă lĕ. Ñu čang rai tôč ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai pơ čar ta mơkŏn arăng blah. Čar Irak, čar Iran, čar Nga. Anai lu anih čar kơ čang trŭn ƀơi lŏn ala ta ƀu dih brơi ih ƀuh. Yuan arăng čang kơñăm kơ Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh ih thâo. Anai arăng lĕ brơi kơ ñu tôn trọng luật nhân quyền quốc tế, ih ƀuh ñu dŏ mơtĕč dar dŏ ƀlŏr hĭ anai. Hĭ anai dŏ 5 mét anŭn. Ñu anai dưm pơm tuh, pơm kơnơ̆ng, pơm phao, pơčư̆ ta dih, kơ thâo abih ayŏng adơi ƀôn sang. Pơčư̆ seng dih, pơčư̆ čŭ anŭn. Kơ thâo abih, ñu čoh pluh, ñu dŏ mơdĕp kơnăm, pơm phao, pơm tuh ñu. Laih lĕ anŏ ƀôn tring, ƀôn huôt anai ngă lĕ. Pơčư̆ čei, pơčư̆ čing, pơčư̆ sô anŭn lĕ. Pơčư̆ trol anŭn lĕ. Yuan anŭn tuh, ƀing Yuan anai tuh hĭ anai lĕ. Mơ̆ng rơ̆ng pơtŏn dih anai ngă ñu lĕ. Ñu mơdŏp pơm tuh pơm nong pơm phao. Laih anŭn tuh anai Yuan tuh mơnăn, ayŏng adơi ƀôn sang. Či dŏ kơdŏp. Mơ̆ lĕ dŏ kơdŏp ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ thâo abih yơh. Tơdah ƀing ih ƀu brui, tơdah ƀing ih ƀu lĕ, mơi ăt thâo mơ̆, mơi ăt ƀuh mơ̆. Hĭ anai ñu mơdŏp pơčư̆ seng kreng tao ta hĭ anai, anai ñu čŏk pơčư̆ seng ta, ñu mơdŏp pơkơtŭng, pơm tuh, pơm kơnong, pơm phao ñu. Ñu dŏ kơdŏp pơtlĕ tlâo ta anŭn. Ñu abih lăn nao laih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kơ mơi kơ eo đĭ grăp hrơi grăp mông. Brơi ih đăm lĕ ƀut Yuan anŭn. Yuan anai tơƀuh lăn nao tơ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng pơwang ñu mơ̆ng kŏ, mơ̆ng tlôn, pơwang djăp yơh. Ñu abih lăn nao đôč laih. Tôč pơtlĕ ta anŭn yơh, pơčư̆ seng ta anŭn yơh. Ƀing ih nao čư̆ seng ih brơi thâo djă peh đuč. Pơtlĕ gah, lăn gah, ƀơi anih nong gah. Ta čơčot nao, hyu bua pơdah hlâo, nong čư̆ seng ta, đưm đă đah hlâo. Yuan nao hĭ anai dŏ mơnăn, ih ƀuh. Jrai ta dŏ pơčư̆, pơseng ngă hmua mơtiê lĕ ñu lĕ kơm. Pơ hĭ anai ñu tuh anai Yuan ñu ngă lĕ čŭk čư̆, čŭk ih lăn, čŭk djŏp nong ta yơh. Mơdŏp kơnăm ñu brơi ană Yuan ñu dŏ pơčư̆, pơseng, pơčrŏh hlâo, anŏ ê ta yơh. Ih ƀuh yơh. Hlơi anŭn, Yuan klin, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kơ mơi kơ brui grăp hrơi grăp mông, brơi kơ ƀing ih ƀuh, brơi kơ ih thâo. Laih anŭn ană plơi pla ƀôn sang ta thu ñu mă ngă hmua mơtiê, ngă pơk sang čơkăn mă. Prai, pơdjai ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta đa mă krư̆. Tơlơi ngă krư̆, Yuan klin, lĕ mơ̆ng kơ chống đối, chống phá nhà nước. Mơ̆ng kơ tuyên truyền, mơ̆ng kơ lơi keo ană čơreh ƀe ta, pin mơ̆ng kơ sang krư̆ lĕ, lơi keo ană čơreh ƀe ƀôn sang lĕ, hmâo ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan lĕ prai ta. Yuan čang anăm djai ta ayŏng adơi ƀôn sang, brơi kơ ih ƀuh, mơ̆ng brơi grăp hrơi grăp mông. Anai ñu čang abih lăn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang, arăng mŭt danh sách đen theo dõi đặc biệt, brơi kơ ih ƀuh grăp hrơi mông hŏ. Đăm brơi lĕ klăm plư ñu ôh, mơ̆ng anai mơ̆ng thơ đe mơ̆ng lơ tlâo mơ̆n. Blan tlâo mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ anŭn, blan tlâo mơ̆n thun 2026 anai. Ñu pơčŏng čang đai tôč, ñu yap pô yơh. Ñu tơmơ̆ lĕ dua tơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang. Đa brơi kơ ih lĕ ƀut ñu. Brơi ih gum gŏp tơ̆ng ih, brơi ih djru tơ̆ng ih, lăng tơ̆ng ih. Anŭn ih hmâo ih ƀơ̆ng ih ĕp tơ̆ng ih yơh. Ih đăm kĕ pơhil pơnĕt tơ̆ng ih yơh. Tơ̆ng ta ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta yua kơ Yuan ta rai. Lŏn rai pơk, rai sang, rai met wa, đuaĭ nao čar anai nao čar adih. Mơ̆ng anai kơkuh bơni abih bang ayŏng adơi đa Ơi Adai dŏ hơbĭt, ƀut ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, ƀơi lŏn tơpơngư, wơ̆t ƀơi lŏn Thái, wơ̆t ƀơi čar ta rơngiao, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Wơ̆t ƀing rơgơi kơhnâo kơhnăk, brơi Ơi Adai hrŏm tưh, pran jua, brơi thâo đing mơkra brơi, phat brơi đing kơ ană čơreh ƀe ƀôn sang ƀing ta. Thâo wĭt ƀơi lŏn ala, ƀơi lŏn hmua ih ta, pơk sang đang hmua ta. Ayŏng adơi gŏp anai tơpul ta. Anai kơkuh bơni abih bang hiam drơi jăn sa pral, mơ̆ng mông.